Awe ta un dia hopi special pa nos aki na landamento escolar, mirando cu dia 20 di januari na aña 93 nos a cuminsa como un proyecto, landamento escolar, y despues di a cumpli entre 20 pa 30 aña, nos a haya Scol Dornasol a participa cu nos aki na landamento. Nan a manda ocho candidato pa cu natacion, di cual nos a logra un total di tres mucha pa pasa nan certificado. Nos tin tambe tres candidato cu a landa pa nan diploma A y nos tin dos candidato pa diploma B. Si, en berdad, den e video bo ta wak nos tin un candidato extra, mirando cu e mucha aki ta participa cu scol Caiquetio, pero ta viajando pa Hulanda mañan. Nos no kier perde e oportunidad tur e trabou y tur e dedicacion cu e mucha mes a tuma pa siña landamento bay perdi. Dus nos a schuif in hunto cu scol Dornasol y asina e leerling aki tambe por a logra haal su diploma A. Awe mainta, nos a acudi akinan un rato na Sabaneta, na piscina olimpico, unda cu mi tin honor di por entrega tanto diploma A, diploma B y tambe certificado na nuebe alumno total, ocho di Dornasol, un di Scol Caiquetio. Y pa e ocasion aki, nos kier felicita cada un cu a haal un zwemdiploma. Nos kier gradici tambe e zweminstructeurs, nos sa cu nan a lucha hopi den pasado pa e status di awe, nos ta contento pa esey tambe y nan contribucion na grupo di studiantenan di Aruba, alumnonan di Aruba ta hopi grandi y awe nos ta mira e balor di esaki, unda nuebe a cuminsa pa ricibi diploma y nos sa den siman nos dilanti diferente otro scol y klas tambe lo yega na turno pa esnan cu haal e diploma lo ricibi esaki na mesun sitio aki. Un palabra di danki y pabien na Dornasol y Caiquetio, na docentenan, na staff den totalidad, palabra di danki na zweminstructeurs cu ta traha duro cu nos muchanan pa nan por logra un diploma y un palabra di pabien na cada nuebe di alumnonan aki, manera mi a bisa, ocho di Dornasol, un di Caiquetio cu awe a logra nan diploma. Di curason, masha masha pabien.